Ngarangsu hek kapa loibaga dance tawdana maira paibi tholoku moida harawa yauru law haina hekta hairei ado moina akhoise usittaba mathak lekai dege mitra manga gumba thoro aduga ekhoi sibamapu lai dege lining thau pokpa numit ni ngasi se aduna ekhoi simbiba ipaji sobo ma pokba numit oibigi ngasi harawba phongdo boina mayam jagoi sa se noiso haraw na lakpio haina sumdegi asom maikai degi kanna request tawjri hojik isai do tanwa aurase isai ai ngak thige jagoi saba aurase law khongduna tawra ani ngarangsu hek kapa loibaga dance tawdana maira paibi tholoku moida harawa yauru law haina hekta hairei ado moina akhoise usittabani aduna ne yabase thana bokpi yambokpi sana sabi sati khongban akhoisi pullaga karino haibase tawrasi sarkarna yengbire phare yengbidre phare ado ngaunaraga hujik to kabok to loisin kra hujik mathakna jagoi sagi dawba thamna pokpi dege mera paibi ima ben sing mitra manga thoro law khongduna tawra ani ngarangsu hek kapa loibaga dance tawdana maira paibi tholoku moida harawa yauru law haina hekta hairei ado moina akhoise usittabani aduna ne yabase thana bokpi yambokpi sana sabi sati khongban akhoisi pullaga karino haibase tawrasi sarkarna yengbire phare yengbidre phare ado